Оборонг, Гисахайр, информационный берег, Хага Сангарча, Стагата Харден Корегот, студия Гай Евгений Тойтонов, Лилиб Магнекл, Гастек, Сюрин Сонунтан. Бюгмитен Россия, Орден Коронавирус, Утармасы, вакцинация, Литл Лармен, Ахангласка, Силбаста, Качей Пергер и Кенгарты, Нинчабыгыны, Туророхтара. Аспыт неделяга Югерден, Сюхилер Охтубутка, Айстыбага, Туха, Навкамен, Онголога. Билгиттен социальная гегакия битулары иларта толуғын холобургар бүгінгі береге. Мархаби хулеген бағаны қағайстуатын салаячыта Татьяна Николаева перепелканы етер. Валерий Неустроев көгер күнігер сылджан ғырақан ғырғалар бұта ақсы сылғар барда Новосибирская кемтенергер 100 миллион сол кобай ирдедер. Бүгінгіттен Россия өрдінен коронавирус ұтары массовай вакцинация ұтылылар білген бөлене ұтарға дойдуған оғылдан тақсы бұд Спутник В, онына Эпивак, коронаден вакциналары беректірі. Бұл саңа вирус ұтары бұғылары ғамалия атынан онына вектор кейінген орбұттара, соторуға менен Чомокоп атынан кейінген оғылы сылжар вакцинаны әме тахаран Россия өрдінен тарғатықтыра. Бұтығынан премьер солбиатчыта Татьяна Голикова етінерді. Санатабын бүніне дойду премьер-министрі Михаил Мишустин президентіне вакцинаны оңыран тахары нормативтан ұраты бұла аны өсі қоғарбатын тұғынан етінерін тұрар. Онтан республика медицинская территория коронавирус тары бүгіні масвай дектурорарға бәлемненәлдер маннана номну 39 санал пуыну онна сүйіс жүрбі ағыз бірігәдіні тәрейділер. Бұтығынан республика тағы суғал штаб мүнеғар егетінерділер. Джокуыскай тағынан вакцинаны 13 ұлысқа тұрораллар. Күн бүгін сақа әрігер 2 тұғынша вакцина бар, чугас кәмінге өсте сүйірбе 2 тұғынша доза келерек үйтілдер. Манитенге республика тағы суғал штаб кейтінер биттерінен коронавирус тарғаматын тұғығар күйісті әкөлі мәңі қаңаласқа ұйтылар. Бұ қайысқаға ұлысқа тұғығы барарын Джон Серге санитарына эпидемиологическе ердебелік түхет тұғар болбудың тұғынан Артур Старысын сырдытар. Луса жалтатын оперстағы қаспандинлік ая мұннақтыр ауылысқа ғыры тарғаматын тұғыттан сөптіғы жағылыры ғылын алдыр. Онтон бүгін тұғы мерелері ғылбыттарын ауылыс оперстағын салалтылаптан істе қайын. Рабочай неделеға түмігінен атчағын білдердік болла. Ол күрдік аспыт пәдінісі алты кей регистрациялы мұта. Субботаға Икки кей регистрацияларына бағаға өрөбілге нұл. Бүгінгі оперативный штаб решение тігер келлер екпетті транспортты техник үмітігер қолы бұры обсерватор бұтын басқалары ғына бұд. Джон Сарга, бәйіне қарыстанар маска кәтір бол бұта, әтенге сыл боланырар, білеген маскада соғы жоны тәлелтелерге, мағығынларға қанна да келлер бәт болулар. Бұрындықты мағығындыра, оны Сарга Джон Тұғыры мұстыр серегері санитарына эпидемиологическа әрдебілі қытанақтық тұтуғалар, қас бірдей тәлелттеға салғыны қуаған бактериеттан ұрастыр лампалар, сыстығыннақ микробтары өлірір анал тәлелдері қытанақтық ірденер болулар. Улхан мағығынай барты маңық экран бар. Сидят, руки показываем, печатки, вот, печатки. Это, да? Блин, был холобор в четверг, пятницу, лаха, обращение к этой чата. Он постепенно беге урку супралага кирях пятьдесят нубун. Икетанча сүрібі сыл ақсынен бүтігі күннеріттен ұрыйонға вируғы ұтара вакцина тұруыран сағала ұттара, оны бастатан тұран дұрубия қарысты бұлын үліеттілі, үріқтәйін, жағалықта, онтандатын дәрілтілер ұлылар. Онна бұл басығы кварталға бейі по плану 2500 кеға өсі вакцинацияң ұрықтақ бұл, анығыз неделеға әметтуқ келіқтақ вакцина. Монитурен гопсы төмігін ұлан күрдіққа. Екітанча сүрбі сыл ақсынне ұйттан бүгінгі күнді қадері коронавирунан ғылжы бұд жан ақсана лаппа атшабыт ақылы бұра. Аспыт сыл ақсынне ортатуғар сәттуан еркеге стационарға сұтар әбет боллағына білеген ол күрдірі ұдыптан әрі тақсар. Онтан жиға сұтар сұтан әмтелі атчылар ақсанлара әмі екі түгіл атчабыд. Артур Старостин, Гүлнара Амосова, Сақат Левинета, Мәңе қаңалас.
Тоқсынниғуын төт күнігер аммалуғын садағай негелегер кетек қағайсты олағы ғыл алта наға үгерден өлілер, анығылы неманан тұтылы бұд қотан бұлырын сэндвич панелынан бүрілі бүд. Бұ қотанға бұйылғы күстікка өәетті ұнақ сүйеғі ол егер ағы сығынар нақыстан тұр бұд, қағайсты бағылыға тымны күнер тұр бұдтарынан қотан бұрдуғынатын ынақ сүйінен көмілігерге бұландылар. Сұйы қалты тұтылда, бір тұмныен бұрдығынан бөлін көбейінер ол. Аны боларын тұхен бір сәрі бұдақтар кейбе бұдақ түттім олда. Әлін бір қайатып дағынатын бұл ынақ, ынықтақ, үйт берінлері тұқатшы бір ақтақ, дұқыл келдер ақтақ тәрді олай. Әлін тұбейді Тередіқ біттін сөбіләндірін бір біттірі. Усалдан ұлғығар 14 түгінчағы сүйістердің сәтті ұнақ сүйі бар, онтан 5 түгінчалты 100 бұғынақыға ұғанырнақ. Онтан сылғақ саны 13 түгінча 500 сүйірбет өттібі, аспыт сайын кені ұлғыстарға Құран жыл тұран, қағайсты олар ұнақ сүйі халығынан қатшылыға кәкке қығылғалары көрсі біттірі. Бұл аңбығытынан сүйірбет 9 түгінча кәрінге тонна отынан қатшынар өле бар бұта, оныққа бұлан 95 бірген тонан сүйірбетті түгінчағы 130 тонна отын мұта. Олы егер сүйірбе 1 көхе сылджар бірігәді 2 түгінча 702 тоннаттан тақсын отта ота. Оның тағынан сүйірбе тонна сүйілесі ғолды бұта. Негелектерінен түмелі бүкірдер үйінен білінгі кәмінге 2-кен ар түгінча кәрінге тонна от әбиетлі ғылықтақ. Оныққа оту қаңалаз бүлі, өәә бүлі, оныннан үрбал ұстарыттан бойы бүтіуті әттейен ағылар сорып тұрар. Тонатын сонаты арас дилдерсіп, әлектінеті ұлыстарыттан көрсетті қанатақ. Бүлі өңер 6-лы тұғыншайдан ағана тұрар, ол 6-лы тұғыншай ол түгәме келіқтәк, Багурусқата. 300 километр ғадылы растаянлақ бұлан үрбәғі көөтті өтқатшы, 300-тен әлбәқ километр болар бұлан ұнағысы көөтті өтқатшы. Келінгі кәмінге жон түргеннік сетер саланан балай әме жарықтанар болла, қолы бұр марқа бүйөлеген бағаны қағайстуадын салаячыта Татьяна Николаева перепелканы етер. Қағайстуаға Екатерина Мосова ғырытта. Татьяна Ивановна қону күрбасыларын ой бұты қадағалы үркені ерті ебіт. Көтердіргір соба балығы үлджі бұғаран ол кені әриен луқтан барын отырбаға бұл күйен бербетін тоң сүйен табығыраталылар. 2-ші 17 сыллаққа 200 перепелканы ұлбытам. Білген түгінші кәріңе болан ойын тұрат дағаны оны бұжыстар. Мен әсірді күшігер беске бұл Құраларың тағыстақтарына, сыпленіктер тағыстақтарына туаққа тақсын. Дәрі үйсен ардың. Оты ол ұлары бөппіп болар, жатыға қара болып болар. Әлің құттан амын құрғайын. Үткені дейлінің, бейіне дейлінің құрығын жүйдік. Күн көре елігіттен оның көтер саңата өреш өбі құрыр. Оққы масқа қаққалатар кереде қараңаны сөбілілілер, тұстан ұстан құттанан ұйы түгеғар семілілілер. Олыңдығар түргеннік ұғылылар. Инкубаторға баттаттаққа 16 күнінен бұғалылар. Оңына ұлаты оқсон түрден қонуынан сымыттылар. Бажақ құрдық ойуылақ қырады болар, кальций, калий, фосфор құрдық әттіктері. Құрса сымытына ағар қасеме бүк әлбәқ болар. Татьяна білігін үш сүйі қомыен мағынға тұттарар. Ақтары ғой олар олы, олақтырының ғын өтші жүгінесе. Оның бүйтігай көрілақ болағына ғын ағар ғындық күміттенсе. Олағы жүгай сүмітті. Барты қырасқата, ғын барты бар болады. Дедір обай болақтай дүйінік болады. Бұл әдер перепелкалар олар көрім. Құрбасқылардан қараңа күрің жүйінне Эстонис ден бұроданы Татьяна қарамаңына кеттен үйдер. Онтын бұл қар үрің кынаттақтар, Техас бұродалақтар. Бұдан әттәқ болалылар. Оны Қырымтан племенной қағайыстваттан сымытын сақастыған, инкубаторға баттатан бүгін робына үкке үйдерін туылулар. Барда бір қанынан олып доқтырына кәнікі күтчан бірін сымыттыр, оны бәдіріме арасымердірі күттір. Олығын болағына. Семена Крови демін жөнір ұлақтырына берекпін сөп. Көтердір бір ұяға оты түрден болан әргелдер. Эстониста Туспа, Техастыр онына бұласпаттар. Арай бір кілеккеға үрін бөтік барын көрін соғыды бұд. Жоғыл үйе істе ағабид. На пробу мәнік бақаралары күтті семешінің ұңыр орғы күмітілсе.
Он впервые. Он был на хоронах. Это багар на хачке был. Борода так сам келье. Он то на этот тарбун бартын. Бородаларым, бородалар веркенова. Сөбілен кишен көрдіққы мақтанар күрдіктір әден, Марқолықтығы құрбасқыларын оғы күрдік тұтар. Бүліттен көрін ағалбыт жетін, ойан орын ғаз сетімегер қолбаттыр бұд. Ете барта туақты субсидиетті көметі суық, пек үйінен бастың бағанан. Татьяна Ванамна құрбасқыларын үст түгіншіға дері, әлбетерге жолуғар. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Марқа Джекускай. У нас кинг сол китары солянка хайскат на 20 тонн на гадере юптах техника слджера кангуляння. Он у тенге джокуской без тях тухает на массивна слджеру югон сюрбе тонн на гадере улат нардлар. А янга серехта болар тухут там бюлю сол управления талохтом мы техника у югон то тухарга он на кангуля митере херня на янырга ынырар. Биылгыттан социальный ГГЛБ-ға ұлырайлар керділер негелейіне көмат, күрадық оттағарын ата социальный өтінен көміскелләг боларғар туғыламыз программалар татулығығығар қайдағы лейділер ебітуғынан бір еділі ақтыр біткәпсілдер. Аспыт сыл пандемиянын сибәстән үлетә соғы гражданнары чоққа тұруыру бұстақ кәмінеғы бірабылалары бігерген мітә. Бұл жағал бұйыл өссе үсі ұхан берді. Маңындағат нәттәққа ұлысқа үлетә соғы кияқ саны бұлырыңғыттан үкке бүк әлбәбіте бәлетен мітә. Кетінші сүрбе бір сылағы үлетә соғы болу иғін пасобия кәмі бігергенне ол күрдіқ. Пасобия алын кәмі балтырат үхінші болар. Онтан максимальный пасобия бастықы үсігі. Ройны көпсіні әбен тұран 16 үхіншіттін тақса. Онтан уже үхіз өтәбдіс бәхес алты сайдарға бұл пасобия сәтті үхінші болар болар. 90-ні маңына екін үттен үлләбет пенсиялі ақтарға пенсиялерін сырақы ойчағы 6 ғылы 100 бірген ұлатты. Оның пенсияларға ортатынан бірді тұхынша салқуға әбеліні. Бұл тұғы жонығыр жоғызда болар көмі. Улуска 5-102 пенсионер барыттан, 3-102 сүрбағыз пенсионер улапытнан пенсиятын ұлла. Татты луғығар индексация түмігінен үләләбәт сағынан пенсиялы атшыларығыр пенсия орты кәмәйі 10-105 мәғақ соққой болы. Бұл 90-ні ұйға болуына мен түгіншаттан ордық әбі ұлым, ұлапытнан ұлым. Кейеқа күрады әбілі бітен әлбәқті қуыт күрдік болар. Үлләбәк құлары кейеқа үддәғі әлбәғі әбір бұл. Нәхелейіне қымат күрады қуытта қаранғата тасарыны өттінен көміскәлілің боларғыр туғыламыт программаларға бұйыл әме саңа сүйрен үгіз. Біз бірей нәседе муниципальный программалақ біт, кәкке ұшқылалы бітін, олары пандустаты бұд, зонок тұрды бұд, бары түні мәртәті үлелер бадылар, ұшқылының пәшті бәтім өтеді бұд, олеген гражданинға кейхақа басты ғұрпалақ, ғытар ембелекке бұл ғысыр өсті келдер етегер денге үлелер әбіт. Бұл ұлартылар үксті Джон Сәрге олығын жағын топсырарға, жекерген тұрықтағы болын қатшырға тұғыланар. Оның инниктен да болғымта бар болары сар бақтанмад. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Республикаға әдер профессионалар генергенияға чемпионат 900 түгілін сағыланынап, көріқ тәхейлер бүгінгеттен сүйірбі арас компетенцияның очынай уналистанционный көрігінен ұтылалар. Олар істерге эстетическая косметология, ортопедическая стоматология, түрет кухня күрдік салалар балар. Санатан тәққа World Skills чемпионат қауапсая балтыра тұғынча кейі сағынан үзбелі қарақсан ағуан 2 компетенцияға бастыңнары бі арықтыра. Джокускайға 9 республикаға 136 компетенцияның көріқтері ұтылалар. Студенттер бит үскүнге чемпионат үскүн болар онда кыттылар үс модуль лақпыт бүгүнгү модуль бит съемный протез оңорагына икис модуль бит каркас бүгүнгү протез каркасын моделировкада үскүн мүтөр болганда тох анатомическая форма тиген коронка оңорго моделировкалык тахтар. Маннык чемпионаттар болалдыра биологлар бұтыр наға көмілер, потому что биологлар бұт маннык чемпионаттарға күттанына бәлігін профессияларын үрдетелілер, белгілерін үрдетелілер. Дойдуға пандемия сағылнығыттан театрдар сыл кәрінге бәйелдерін сыналарға респектиакіл тұруаран көрі өтші өтіғынтығын істебек қолордылар, қатчақтығыр мерелер сымнан республика театрдара ұрыққылу кебінен жәуелерін сағылатылар. Нұрбатағы көхі сыл жар драматическай театр қайда өлетін сағылабытын туғынан. Келер сюжетка.
Нурбатага Гехесалджар драматический театр Аспыт Кюхенбюхан Бехес юбилейдях театральный сезон сағалабыда. Аспыт сыл театр истории тегар бол батақ сыласта. Колун тутартан сағалаған театр көрекші дені көрбек колорда оларан балығаняттан тақсан берің олаққа бегетік кирбек онлайн режимінен. Социальный хиримнернің өй спектакльдерін тұроран кәрделер. Ото финансовый өттінен білден тұрашын бір оқсырылар балылар. Оны неде веққа өтті сөріс компанияның нөңі бігі билет бұтына тұламыд. Бұ ақсыңыңыңыңға мұмытығы премьерадын тұққа көрдер бүтпіт театрға хүйінаға. Бұ сұлтынтың көйтер бүттен юбилейіндей тұқ боларын бүгітінен кене ханалағы үріттіағы спектакльдер тұрорықтақ Хачақтыр мерелер сымнан театр артыстыра бойы сүрбөйіз шығылатығар Юрий Макаров тұрорытығар мұмытығы спектакілі сүрәқтәрі. Көрәтшілерін ақтыбыт артыстар қазбейді тұлыларын, қамсыныларын чөшуен бәрте әқай бәлі ғуынары. Оңыстолылар. Артыстық еқа онлайн оңыр ашы қоғаны. Бейі оланы тұнақ реакцияны кәтіхен зірителі кәтті мұнық әпшенне, залтан әпшенне бар болғаны оңына аплодисмент деген. Би коллабора кетехен бол. Ахаллар даганы. Ото билеген көңілләтілдер, тұқпар санитарнай, эпидемиологийскай инструкциялары тұтуған тұран билеген үлі көңілләнне. Онын бихи өрәбет, хүйенаға тақсын үлілән, даганы билеген. Аңа үлелер тақықтара ден әріндер әбіт. Бұйылғы сылғы театр бұлағына үгіз сүрін үлі үбілейдіғ бүйхін бәхіс театраны сезонға итенне қорат кейінігер тұтылла тұрар саңа театр тұла бары. Біреген дистанционны үлекенне театр үләхеттері ұрқы кептірігер кейірін үлелерін салғықтыра. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Сақа телевидениеті, Нюрба. Сахара ирбет тоннақар мұз дойду таболырын бұйыл күгін орды күске санатта, кейін қоракқа салғын температура та биоғын қырадысқа дейрі түспетаға 9 сыл болла ден. Күнінчілік әтән көрір сұлыс полу әттері етінерелдер. Маны қабытылған тымны келер да күнлерге чугу ерсебі кете білі бәт, 99-19 сүрбе күнлерігер, жүкускайға түнін биоғын қырадыс, күніскөт түгер 4-5-4-9 қырадыс тымны болара күтілдер. Онтан республика үгі сұлыстарғар бұны елі бүтер дейрі бұжарған тымны онынан қалыға, арай келер сұл Кага Красноярский край тан циклон так своден тюмигер, кеке лустарга арисал яра кютилдер. Бүгүнгү күндөн салгын температура та 19 градусына нуратылак болууга ол кенне миеттимни эрген келере сабак алынар. Республика үгүс лустаргар 4-9 бехин үс хотуглу арга хотуглу илин онна илингер бехин үс бехин агыз градус тымны. Сарсын Красноярский крайтан циклон арға тақсын Ленский өлөхме оны соғыру улустарға қарды. Температура 32-37, сорох сиренен сүйбе 5-30 градус қадылы сылые. Мені қаңыласы ұлығын тәқтірне хілеген ұлттауға Валерий не ұстроеп, көге әр күнігер сылджан ғырықан ғырығылылар әнемтемеден номно 90 сыл ақсы сылғыр барда. Білеген кіне Новосибирске қораққа 3 миллион сол кубай суммалақ бұры трансплантациялыр операцияны көйтер, оны ұқа Сақахерин барлық тәқтірін туара турбаққа кем тоқ қықтағынан көмелі әргүтегер ұңырабыд. Валерий Неустроев мәне ханалас төктүрүн олоқтоого. Бара суға түрдін састақ. Керген нәғ икке оға амарақ ағата. Кене 2-ші 10 сыллаққа бұрынан күске ғылжыбыд. Онтанылы Валерий бір дөкін сынатын түәрбәт ұрақан ұрыға бәрінмәд. Білген кене Новосибирскай қораққа 3 мүлуен сол көбайынған ғылылар суғал операцияны күйдер. Білді мақтан әмеді бұл. Сақам әрін ұянду ғылақ. Түнгөр әргедігер егетін ұйылдың оғынан күскімен болып күтігер барқамақтылған кердігін қанды өндімандыр ой болуын. Валерий 1997 сыллаққа төктір ортос қолатын бітербіде. Кенене бірге үйренбі доғыттыры үйлер ұнына республикалық тоқтырын акцияға күттіғырға ғыңыраллар. Валерий күтат, барытын көй еттіп. Беге бірі әйін күтті. Балерчик кытат, главное санаған түгірме, санаң күстәқ болуқтақ. Барды жүгей болуы кытат. Солғы ебі, барды дәне ағыден әрінәліп. Табарыс бар, күстәқ санаңы. Главное бірініме, онында барды жүгей болуыған. Күстәқ санаңын ұлы құхықтыма. Кеші ғырыны көрден бұлан ұлбат, ән ұлтақ бодаққын. Валерий Иете Мария Романовна Неустроева, чепчик атлетикаға спорт мастера, аңдойду Европа қастады күлләк чемпиона. Сақасырын атын арасты ғымна құрықты елепке қастада көміз кәбіде. Айнығы кейті ағаныңыз.
күн кехіте көміскес, онан амарахан ала бар жаным. Кім тіхі көқтағына, мен оғым дұруғиеті күнірі бір, күмілі әркіті бір, күрді әбін. Бары күмілі үспіт, аймақтар бар, таварыстар бар, тоғыттар бар, сақасырын олықтақтар бар, бараларғар мақтанабын. Үсмөлүен Солкубай ортодоходтагыл дебигиз булбат суммата. Онун айы кейде ахныгас ген сананы өрө тутан ким туох кыяктагынын эдер кияга Валерий Неустроевка көмөлөргүтүгер ыңырабыт. Валерий кини кергенин онуна балтын банкартатын эркевизитин экранга көрөгөт. Елизавета Васильева, Айтал Колесов, Саха телевиденте, Джугускай. Мастарды ғытын сайынырар, онына кеңнік тарғатар үліға сүрін местені Мастарды ғытын академиеті ұлыға бұтуғынан бейге ханал бұтығар. Аңды дұтағы Мастарды ғы федерациясын ғылаячыт Александр Акимап ендірді. Кенебелі тәбітінен Сотуру Кәмененің ғолуқтағы академия научына үйеріқтәйін қайысқалақ болуға. Оннанан республикатағы модун спорт төрет көріңдерін кейінен чүріпчытағы онына Хотугулу Линге Федеральный университет физической культуры онна спорка институтун холбур буланнахтар. Бу көмөтүнөн эмнекетин мастарды гытын олимпийской тагымга тагары сорук турат. Учуанайдары, специалисттары түмяктак бетепти. Оны белемняктак бет оннан аламмыт. Бу хака хериге Жокуска кетерилдер штаб квартира. Оннан алам беге андай жонун үрөтүктак бет. Олихинити академия бу кетинче хүбө бир жыл кетерилдер. Онда эти беге рабочая группа ким кимен Айсан Николаевич Балыктак ондук үлөлүгө. Бүгүнкү сонун мөтөтүн ник карстанар маска некете сылжын этеңге болду.